¿Qué está pasando? Miau, ¿Eres tú? Hola, ¿quién eres? miau, ¿Quién eres? miau. ¡Habla! ¡Habla, punto! ¡Miau! ¡Que hables, te dije! Miau. No, ma, ese huevo es mío. ¡No, el huevo! ¡El mío! ¡No, mi huevo! Voy a buscar más huevos un poquito. Pues te quedas ahí, ya no te recojo, yo voy a buscar huevos. Miau. Yo conseguí como un huevo de magma ahorita y eso me dio como 25. Miau. Oh, acá hay un huevo. Mira un poco. Miau. Ahí voy a activar el modo Michi Robo para que hable como humano. Hola. Miau. Miau, miau. Traducción. Miau, miau. Traducción. Activando máquina de traducción. Hola, Sensei. Solo que me hicieron un experimento y ahora soy un gato. Miau. Yo voy a buscar huevos. Miau. Nada de miau, ponete serio. ¡Huevo! ¡Huevo! Miau. En Traducido. un huevo. Miau. Toma Traducido. huevo. Miau, miau. Traducido. Me voy. Me largo. Miau. Traducido ¿El es. huevo? ¿Cómo que traidores? Miau. ¿Cómo que traidores? Miau. Miau. Traducido al español humano. Por favor, ayúdeme a volverme un humano. Miau, miau. Hago una creación. Miau. No te la puedo dar, perdón. Miau. No te la voy a dar. Miau, miau. Miau. ¡Oh, huevo bomba! ¿Dónde estás? Miau, miau, miau. ¡Huevo bomba! ¡Huevo bomba! ¡Huevo bomba! Miau, miau. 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 Miau, miau, miau. ¡Miau, miau! Miau, miau, miau. ¿Qué hago? Hola. Miau. ¿Qué hago? ¿Qué hago con el huevo? No sé. Miau, miau, miau. Miau. Voy a buscar una otra. Madre, voy a tener que comer. Tengo la fruta ahí que me la quiero comer, madre, pero no. Miau. No me la voy a comer. Miau. Eso me necesito mucho para volar. Miau. Tienes tanto. Traducido al español. Mike, ¿qué idiota eres? ¿Por qué te comes algo que y ya te habías comido algo? Miau. Miau. Tengo que ir a tomar eso y te escucho. Miau. Miau, miau.
Voy a ir para arriba. Miau. Mira, es que no encuentro huevos, guau. Miau, miau. Misión de hoy. Y haz que Michisaid hable como humano. Miau, Dices ahí, ¿puedes hablar normal? miau. Misión, tienes que conseguir una pastilla para que pueda hablar normal. Miau. ¡No! ¡Me gasté todos mis huevitos! Miau. Para ir a como un gato donde hay que gastar eso. Miau. Dices ahí, ¿puedes hablar normal, por favor? Recuerda la misión que tienes que hacer una misión que es que encontrar una pastilla, dársela para que pueda hablar normal. ¡Un huevo bomba! ¡Es mío! Ese huevo bomba es mío. Tómalo, agarré. ¿Cómo que puedes volar? Tenés que dejar mantenido para poder volar. ¿Qué fruta tenés? ¿Clavo? Eso es bueno para subir un nivel, ¿verdad? Ahí que la fruta es un subir un nivel. Miau. Ay, Dios mío, pero ¿cómo la...? Ahora bien. Matándome. ¿Cuánto tiene su cabeza? Vamos a revisar. Pille más que la mía, madre, todas las estadas tan difíciles. Y si ahí, Miau. miau, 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 miau. Miau, miau. Miau, miau. Miau, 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 traducido. Es que necesitamos tu ayuda para poder... Miau, miau, miau. Ok, lo voy a hacer, pero consigamos una pastilla para poder hablar bien. Miau, ¿Puedo? Otro huevito. miau, miau. Miau, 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 miau. No sé para qué es este huevo, no entiendo para qué es un huevo. Misión fallida, Michisaid ya encontró la pastilla para poder hablar bien. Ya puedo hablar bien. Al fin. Bueno, buscaron jungla. Ok, el problema es que si toco mucho el agua se me puede subir mi robot. Para eso tengo alas. Estoy buscando por la jungla, sí. Bueno, ¿saben la historia por qué me convertí en un gato? ¿Por qué? Porque me hicieron un experimento haciendo que mi cuerpo se hiciera de un gato pequeño y me metieron este traje robot. Bueno, yo ya estoy en la jungla. ¿Puedes escapar de mí? ¡Corre, corre, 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 corre! No sé para qué es este huevo, la verdad. Quiero huevito. En la jungla, cuando yo creo que sí, yo creo que sí podemos encontrar muchos Hay huevos. un huevito. Hay huevito en la jungla. Huevos. Huevito. Aquí hay un huevito. Acabo de encontrar un huevito. Hola, Flores. Yo tengo también un huevito. Acabo de Yo tengo un encontrar una huevito. mitad. Mira, una mitad. Miau.
Yo tengo otro huevito. Miau, necesito la otra mitad. Falcon Evans. Eso fue. Halcón Puedo Evans. volar rápido. ¿Qué pasó? ¿Puedes buscar esa pieza para dármela? Tú me avisas en dónde está. Es que la necesito y así completo un huevo. Miau. Desearía estar en el segundo mar, porque ahí me da. Ahí podemos caer a frutas. Espérense, algo me está pasando. Miau, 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 miau. No, es que hay que ser nivel 700, pero aunque yo ya sea nivel 700, aún me pide. Miau, miau. Traducido al español, ya voy a terminar. Yo no quiero